تغنلerde قصدن خزدي دزدي دوين يغول سنتبر شي ازر شول شرچوا حاوي حلقر باش احمد حاج تغاز قبل دولسن نوخشي ريسبوبليك اوغر خلج زامنا يولچخينا اوغر كورتنيك نوخشي خلق цал единство юхуш вол احمد حاج يغول سنتبر день гражданского согласия и единения день Чеченской республики Абдулдалдахтандедуар харшо ишта нохши республики государственность олвецена бакшо хоч шерх шодуара таганвай хайер шола школ Российской Федерации يقي чаря цашполуар хундачи цайзер шибат айди бе цансмени вахал шоқ школуар лерме пачха угрхала ахмад хажентира далса юлхар о масери царде алвахо асила юзал нохчи дерги гамма о яло сентябрь аздеч нохчи республики денца нохчи республики бакшо хажерти дал диканс бихам ويلخونا دال دائما موكش مرش دال عالشوش ليلا ويلها دال سال دال خادكنا وي مصدونا ليقل دلا طغال ديدونا وي محكم دست ديدونا تاقا بعشو قاچر تسيدونا وي государственности تاقا دين Чеченской республики ديدونا издоنا приурочена Ахматович دقيقين يدون يدين وشكا بيش شكولي دغي دينالي شاش تسبع ودوتر دات شكولي دون تاقا безопасно دات إيران بودون وش Ахматович ويدون تاقا داخل ويباش تعتدون ويداخل دعور دات دون ويقيم مشغلات دون تاقا ويدون دال ملاح شكول شديو ويدون كультурный объект شديو ويسبرتلный объект شديو ويستيدادو دال ديز ويستيدادوزي ديز دون ويدون كيفن دول أمنس داخلش داخل ديزا ديش دلعدونا وبعشر قوانا ويدوكولونا خلوان شاكل ومخلع وشين دنيخدون شاكل ويدون تغندونا ويدونا خش Мероприятие دودون ووشكتونا تعايزة شبعدون بير شديد شكول شكول بير حاداني دروسني نايوكشدونا نايوال شكول ويدون Колка бассейн, спортзал, мусор условия, талант мусор метадона, спортивные площадки еще есть, при школе, там шайк условия еще есть, но когда мы новые дахали, тало что хазло что гордина, оставим мало, за достойную жизнь надо достойно бороться, и Богу с малых лет, школьных скамеек, отсюда, щеха уже проявить, видишь, патриотизм, характер, сила воли, идеями, и дай мать вот сейчас выиграл, и сеннешвой, без обиз, и сеннешвой бен был, цундировали республика, аппарат, да, я верю, когда я верю, да, это было самое.